Hi guys, so nandito naman tayo sa ating bagong video. So medyo special request to kasi guys kaya kailangan natin maggawa ng bagong video today. So Ma, happy birthday and may the Lord bless you continually. My wish for you is stay happy and healthy, and the Lord give you good health and strength. So this is my gift for you, Ma. So please continue watching these videos so that you know whose presents are greetings to your special day. So God bless, Ma, and happy birthday. Love you. Happy birthday to my wonderful mother-in-law. Thank you for your kindness, your generosity, and your love to our family. Wishing you a year filled with good health and joy. May God's blessings be upon you always, and take care always. And enjoy your birthday, Ma. God bless you. I love you. See you soon. Hello, Auntie. Happy birthday. May the Lord God bless you. Pagabay pa nga magmalipayon kagid sa subong adlaw pod no dang imo si Bong kag si Uncle. Auntie, thank you so much for the love and care, guidance mo sa akon. And again, happy birthday. Hello, Mami Lucille. Happy 65th birthday for the love, care, gift. Thank you and God bless. Happy birthday, Mami Lucille. Salamat gid sa tanan nga pagpalangga mo nga ginatag sa amon sa tinuig ngari ko di sa kalibutan. Biska nara kada Mami Lucille sa Canada, kabalo ko nga palangga mo gid ang amon nga pamilya sa paagi sa chocolates kag sa Nutella. Once again, happy birthday, Mami Lucille. Happy 65th birthday. Hello, Mami Lucille. Thank you gid sa love and care. Salamat gid sa mga gifts nga ipanghatag nimo sa amon, ang chocolates, ang perfume. And I wish you the happiest birthday. Congratulations nga 65 ka na subong, and wish you the very best gid. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Hello, Mami Lucille. Happy birthday. You're the best granny ever. Pwede ka magpuliti para malagaw-lagaw to di sa Bicol. Kaya may chocolate na ko da. Pwede Happy ka birthday, Auntie. Pwede ka mahatag sa akong chocolate subong. Happy birthday, Auntie. Enjoy your birthday. Thank you for being a second mom to all of us. We love you. Bye. Bye. Happy birthday, I love you. Happy birthday, Mami Lucille, I love you. Happy birthday, Mami Lucille, I love you. Hi, Auntie. Happy birthday. Happy Sabbath. Love you. Enjoy your special day. Happy birthday sa iyo, Mami ni Sir Bong. My wish for you is for you to stay faithful to God, for you to stay healthy, and then magkaapo na ka this year. We are very thankful for your hospitable attitude towards us. Katong niadto mi nung pumunta kami dyan sa inyo sa Bacolod. Sakto ba? But anyways, thank you kayo sa inyong pagkamaayos sa amua. Thank you for being kind. Bisan og mo patay pag-meet ninyo namo. That's it. Happy birthday. God bless. Hi, Auntie. Happy birthday.
we are so blessed to meet you, to meet such a wonderful mother and an amazing woman. So it's always a joy being around you and your family because you radiate so much warmth and kindness. Na thank you for being such an incredible person and di gid na mo malimtan ang experience na mo anang nakaanham sa inyo diyan ako nakita how you show your care, your love, and wala nimo giha-feel sa amo ang we are not welcome. Giha-feel nimo sa amo ang we are loved. So, I'm so grateful for that. Thankful ko, blessed ko nga nakita to nako siya nga experience or na-experience siya to nako siya. And also, gimingaw nako or gimingaw na sa imong lamig nga luto. So, gimingaw na ka imi. Anto, unta, naapay otro ante. So, again, ako ay happy birthday. We are wishing you good health, peace, and endless blessings. So have a wonderful birthday. God bless. And don't forget, palangga kay ka na. Bye! Happy birthday! Hi ante, may gabi diha, kay gabi man dire. So, happy birthday. Kumusta makaman ante? Salamat kayo sa Ginoong niabot ka na aning katuigan ug hinamnaot ko nga buligan pa sa Ginoo. Tagan pagtaas ng katuigan. Salamat kayo sa inyong kaayo ante. Ilaban niya ni Uncle nga mo'y nagamuma ka na mo dito sa sulod sa pipila ka adlaw. I wish ante nga tagaan pa ka og taas nga kinabuhi ilambanan sa imong og tiay. Salamat kay ni Sir Bong, ni Ma'am Glency nga mo'y nungdananit tanan nga nakailata mo. Salamat kay sa inyong kaayo, sa inyong gugma nga ipakita diri kanamo. Dinili na mo to malimtan, dili po to nako malimtan nga experience. Salamat ay nato nga opportunity kay naka-explore me o naka-imamat me sa mga laing mga butang sa mga laing tao tungod ninyo. I pray nga taas pagyud nga kinabuhi and Ginoo nalay mahala nga kining tanan matuman. Ante, salamat kay sa tanan, labi na sa pamilya nimo. O once again, happy birthday. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday, ma'am. Na-bless gid kami sa inyo nga family kay na-meet namon kamo during sa kasal nila ni Ma'am Glency. Hope and pray nga i-bless ka sa Ginoo with good health. And of course, we're praying nga makakita na ka nag-apo nila ni Ma'am Glency, Sir Ma'am Glens and Sir Bong. Hopefully next year tagaan kanila apo para sadya man because ang bata mo makalid og happiness sa balay. Yes. And I pray nga ikaw i-bless pagid ka mo nga family. More blessings and of course makakita tas puhon adason puhon sa Sikihor maglagaw madayon na inyong alaga dun. Thank you and God bless. Bye-bye. Bye-bye. Good morning, mayong udto og maayong gabi and happy birthday. So amo na gid ni. Ibala ko ani bala dili gid ko makabalo. Di gid ko makaintindi bala. Ito anyway ante enjoy sa imong day. Wish nako nga dugang tuig and of course good health para makalagaw pa ta sa mga laaganan, no? Laag diri secure balik ante og maglaag na po tapuhon inig-uli ninyo diri and napasalamat jud mi ante nga labi na ako napasalamat jud ko kami tanan
pag-abot na mo dito sa Bacolod, wala jud mi ninyo pasagdi start sugod sa sinugdanan until jud mi na muli. Naka-feel jud mi og home, comfort jud dito nga komportable jud mi tanan. Dayon wala jud mi napasmo. Murag nang burot ang mga tiyan tungod sa inyong gugma namo na sa accommodation until jud nang lakaw mi. Grabe jud kayo. Experience na mo, first time to namo sa Bacolod kanang na-bless jud kay mi, labi po nang nakitaan jud, naila jud mo nailam mo namo. So, lunte kanang enjoy and pohon makabalik mo diri. Maglaag na pud ta. Pohon. Thank you, Ante. Enjoy and God bless. Bye-bye. Happy birthday. Good evening! Happy Sabbath! Happy Sabbath ninang sa tanan, happy Sabbath ni Dara. Happy birthday! May God's grace and goodness be with you always, Ninang, and wishing you good health, joy, and more blessings. We love you! Happy birthday from the Ninang. Philippines! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lula. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola Lucel. Lola Lucel. God bless you. Bye-bye. Bye-bye.